võimatu. Ma just eelmine kord jäin vahele. Mis kodu resti pandi? Ma tean, see mis teine kord saab kuul. Ma ei tea. Mis? See on üllatuskettu. Kõige teistega on juba räägitud. No, Heinsut ma ei küsin veel, aga kuna Alma tuleb, siis ta tuleb ka kindlasti. No, aga kust ma tean, et see üllatus, nagu sa seda kutsud, on väärt seda, et temp saab teada ja siis ma pean jälle nädalaga kodus istuma. Sa peadki välja saama ja tuulutama end veidi. Ära muretse nii palju, kettu. Mõtle, värske õhk, sõbrad, väike üllatus, joogid, mida iganes. Mis ikka ühtuda saab? No, olgu, ma tulen. Aga see on viimane kord, kui ma siin kuulen. Kõik! No, siin tahtsin ka kodust välja lõpuks. Jaa, ma tulin rohkri kõrge. Hensi ei värganudki. Aga see on teisel korrusel. Ja siis? See tegelikult pole nii kõrgel, kui tundub. Kuule, aga mis üllatus sa mul oli? Oh, nüüd sa ei teagi, nüüd sa ei teagi. Ei ole! Kus sa sai? Õige saladus. Millis sa soovid siin on? Elmo ja... Ma ei tea, ma pole varem keemiat teinud. Millis sa siis? Sipelgas. No nii. Tule. Mis ikka juhtuda saab? Kunagi ei juhtu midagi hullu ju.